Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan belajar mengenai tentang mesin injection torque 400 ton. Ini problemnya tidak bisa charging atau tidak bisa muter atau tidak bisa tidak bisa isi. Sebelumnya kita cek dulu untuk saturation-nya berapa. Plastiknya 100, RPM-nya 200, back pressure-nya 0. Nah, terus kita cek di aktualnya di sini. Kita pencet. Kasih 200. Aduh. Enggak mau. Oh, ada password. 200. Nah, muter di sini dicek di halaman untuk pressure-nya semua, RPM-nya 145. Tapi skru problemnya nggak mau mundur-mundur. Harusnya dia larinya ke belakang, 110, 120, 130 tuh. Sampai settingan 200, tapi nyatanya ini nggak bisa. Berarti ini ini ada indikasinya skru barrelnya itu udah aus parah nih. Ini dari ikatan nih, yang sini kena, yang sini enggak. Berarti ini bukan lokal, jadi parah. Itu aja.